One job, transit, enja. Wacurong siya ng kiyatu ka na siya pangakon imaling sunga. Ngiyusut teng-teng wat para mangihabaya ingiyalap ka na. Wadu bali baden mo ba na balong uong di kajong mga. Siya heni ayaw para mangitipikot ang hagi ka na. Let's go! Isu sinjing iubi hadu bangam ng batay. Ikaw kay mabekibe wala kidan na ngay. Ikantin no buhay ngatang suyo nagigitong hi. Kalas kau bagultay kaladi ka jong nga hiyo. Hagape jadur jongki. Yang aki ay sinjatay. Let's go! Masyadong siya ng kiyado ka na siya pangakon ni malik sunga. Ulit mentek-tengwat para mangihambaya ingilap ka na. Wadu bali badeng ubana-balong uong di kajong mga. Siya hengi ayaw para mangitipikot sa hagi ka na. Kaya durjong kingas na bumayo bor. Ngakilabit banuan pa'y makimalakapot. Ngakinde tang syutip bawan pa'y mapi. Hadubangan daglen ba nga di na malajoki. Okay, stop. One job, jajawan mo gerhaw. Keriswa mga upwet pala dyan day ka morning raw. Sa layong yak kakyan malik ng tray barok. Istap kasyaw ng sensentri ka jikan ito. Umiha ka dyan hauli. Siyang ubaman hi. Siyang day ubam lep. Dakren malik nimskap dakren dakyan patlayan siya. Kung ujan bro. Balik terhalay may tarsabis. Namun say ka rekawat. Sa clown rewali. Super fresh. High clean, super smooth. Karyang badan burang joki akling ka super good. Haba ubrio baladan lembut. Ketudan di ko narbut ka day namis. Yakin ang tray berbagi dan nation series. Yo, main para di mana win dan kedum. Kata-kata mabida umani ka baingum siya. Nalor bersiap nalor basta kaying na sebelum. Siya baru ubah pernah yang kumanik sudah sumpa. Hai ganjing sosat. Game tendang ng tray berbakar lebih silap mat. Umatik ruhun sa onggo upar sa ubat. Berat bakla terdewa syalatnya permanik lekan dominan. Yo. Nagalitang gayo ba yung malaki kung nung ano tikman ba't bersaya ki nabagong silang basang silang kung nung ay kukat kakardan ka jompi uy bariru badu na tabar berherum jiu ila itu na di maniap ki ang kumakin na siu nalabing kirang manitang palang sarjing ko ang dami buat ingin berbanda pribadi moga penuh kepedean yang anak-anak lagi positif penengayang atas diri bang dan ini kawan bentar yang kaya ayang-ayang ayang kau bersyukur mata abang apa jadur jongki yang aki anjing jantan. Let's go! Wacurong siya ng kiyado ka na pangakon ni maling sunga. Ngiyusut teng-tengwat para mangihabaya ingiyalap ka na. Wadu bali badeng ubana-balong uong di kajong mga. Siya heni ayaw para mangitipikot ang hagi ka na. Alright, make some noise. Naman tayo para wari may inanong there. Frenzy!